Kisa chwng koktwma manmani je nokni bwkhaktwi bo Delhi o thangkha, tei aboni yagulo Tipra Motha rok bo thanglaimani bisingtwi tabuk jora bobo hai update rok tongni party rokni bwkhak kisa sai khwnarikha. Tini final wngna kok, final wngsukya kho. Tabuk jora je kok salaimani bwswk jora agukkha, bobo hai alliance wngnai de na bobo hai rok kha khai norok? Wngnai hinwi khwnao. Alliance wngnai hinwi khwnao. Hingke Greater Tipraland le je abo demand bodo gosi? Abo to Delhi ni neta kotor rok sisinai. Greater Tipra, yang bubagra to Greater Tipraland je demand gosi sak eba writing go riya sak alliance wngya hinwi tongo. Hingke BJP hapang ni bwkhaktwi le abo ki obo hai khlainai de, ba writing riwi de, leader rino abo twi kisa. Riglak hin khna bole, amtwi writing rimaya. Tabuk te sorkar se kwrwi hingkai, sorkar ni tabuk to kuno election declare wngkhe to sorkar aswk se maya. Election declare wngkhe to sorkar ni kuno kisu swi rinani adhikar se kwrwi. Tabuk bo sorkar rinai ba election conduct rule abo chalok thangkhe rimaya bole. Hingke abo election declare wngya sani swkang khe chakhamu. Hingke nokni bwkhaktwi le abo bobo hai khe kok sanani muchung ba bobo hai khe nainai norok bwskang ni senior leader rok, senior leader rok uansuknai. Chini level o abo chwng kunu saimaya. Ang je level o tongo. Hambai sir no. Hambai.